Hola, soy Juvenal Ursúa, curador y director de exposiciones de Galería Adentro, que hicimos esta exposición Todos Animales del maestro José Force. José Force es un artista bastante reconocido, el cual hemos seguido su trabajo desde hace muchos años, y hace algunos meses tuvimos un contacto más directo para hacerle esta invitación y poder tener este honor de exhibir su trabajo de forma libre, gratuita para todo el público. Cuando llegó el momento de ponerle título a la exposición, pensé mucho en los animales que están dibujados aquí. Y después volteé y vi a los Homo sapiens y dije, pues también son animales. Entonces, ¿por qué no todos animales? Y que también el mismo público se recuerde a sí mismo, ¿no? Yo también soy un animal. Algo muy importante en la exhibición es que contamos con obra que no se había exhibido nunca de José Force, que habían estado en su estudio, que muchas de ellas son obra reciente. Pero existe otra verdad. Sí, aunque sean piezas que de diferentes épocas, pues son dibujos. Y esta técnica del dibujo que he venido desarrollando durante tantos años, pues está aquí en exposición para que vean cómo lo hacía hace 10 años, cómo lo estoy haciendo hoy en día. Y el grabado, pues obviamente necesita también el trabajo de línea, el trabajo de dibujo. Y eso es lo que yo creo que me ha apasionado durante todo el camino y que se ha mantenido ahí, ¿no? La exhibición está abierta al público de martes a domingo, de 2 de la tarde a 11 de la noche. Es gratuita. Está dentro del interior, está en el interior de Octo, el restaurante en Guadalajara, pero cualquier persona puede ingresar al área de exhibición y disfrutar del trabajo del maestro José Force. No, pues yo invito a todos aquí a Octo a que vean mi exposición. Es Todos Animales. Espero que les guste.